ja sam Krzeczanowa w aprelu 1980. Hižo tutaj hibanie w Lipsku absolutnie dożywiła. Byście to jeden czas, Macieria brachu, moja czołka tam na Petersstraße siedzi, a nocy są oni ich tam všech na studenča a młodostni stawkowachu a tak dalej, a oni bychu potom najprve haj sobu začíkaj smluvať. A Macieria newiedziachu, gdzie to bychu wiele kolegów, którzy swoje dzieci są starosťachu a ja wiedzę też wiedziach, moje dzieci były w Berlinie wiele a tak dalej, a co tam jest. A są wszystkie tutaj ja znajach też to Fahrer, Führer, by się tam o sobie to najpierw nawiadował ewangelski Fahrer. W tej cyrkwi, do którejśmy też Gemsi Kolżachu, Mikołajowej cyrkwi, tam przedurujemy, bo myślę, że od mnie było.